juste écrire. Aussi loin que je m'en souvienne, les mots ont toujours fait partie de ma vie. Les lettres sont substance de mon être. J'ai toujours voulu écrire. Pourquoi, pour qui? Je n'en avais aucune idée au début. Je voulais écrire, c'est tout. Et au fil des mois et des années d'incendie, ce tout s'est précisé en moi et est né ma vocation d'homme. J'ai fini par comprendre, savoir pourquoi, pour qui je devais écrire, pour l'enfant que j'ai été, pour les miens aussi, par devoir de mémoire et par amour. J'écris pour me souvenir toujours des sacrifices consentis par une mère et un père, afin que des roses puissent fleurir dans mes vers, afin que des roses puissent fleurir dans mes vers, afin que des roses puissent fleurir dans mes vers. J'écris pour me souvenir toujours du goût des mangues maraudées, puis dévorées entre amis à midi sur le cadran de l'horloge de ma vie. Aujourd'hui, je sais pourquoi j'écris. Cela m'aide à vivre ivre, courtisan d'utopie. Cela m'aide à vivre mieux avec les impossibilités. Cela m'aide à trouver réponse aux questions que je ne me suis pas posées. Aujourd'hui, j'écris et je le crie, je suis slammer. Slammer, poète au sens où l'entendait Giono, c'est-à-dire de professeur d'espérance, enfant bâtard de la poésie classique du royaume des ombres qui préfère se frotter et se piquer à l'autre oreillette sensible plutôt que de s'enfermer dans les cénacles et les cercles intellectuels d'une élite qui pense le monde mais semble vivre en dehors. Le slammer ne se contente pas d'écrire du bout des lèvres de la poésie. Il la dit, il la vit et devient corps de texte fiévreux. Certains vont même jusqu'à se consumer sur scène, mourir pour mieux renaître de ses cendres tel un phénix ardent. Aujourd'hui, j'écris et je le crie, je vous l'ai dit, je suis slammer. Il me fallait écrire enfin ce recueil pour sortir de ma vie, ou l'habiter définitivement. Il me fallait écrire enfin ce recueil pour sortir de ma vie ou l'habiter définitivement. J'ai fait un rêve. À défaut d'en vivre, survivre dans mon art, dans un monde à part et fantastique, faire partager ma folle démence, toujours être sur le fil, sur le grill, voyager sur le Nil, exercer mon style, caresser le soleil et faire merveille, repousser les limites de la décence et frôler l'indécence, être enseigné à l'école et tenter de vous enivrer comme de l'alcool. J'ai fait un rêve, vivre libre, être à contre-courant brillant tout le temps, juste le temps d'un tournage, tant qu'une belle histoire m'enivre et m'éloigne du rivage. Souvent je dévie, musarde et m'égare, le regard à gare, mais toujours je fais le même rêve dans lequel je brandis mon glaive pour plus de justice et moins d'intolérance, moins d'indifférence et plus de respect pour ma différence. J'ai fait un rêve artistique, à défaut d'en vivre, survivre dans mon art. J'ai fait un rêve magnifique. Endormir sur un nuage, mourir sur une plage d'Afrique, être une page d'histoire, montrer la fierté de mon peuple noir. J'ai fait un rêve, faire admirer comme giroflée sur terre sombre le lyrisme de ma couleur, surmonter ma douleur, ne plus survivre dans la pénombre, mais vivre enfin entre lumière et ombre, exprimer mon pessimisme et vomir ma haine, briser mes chaînes et apprendre à redire « je t'aime ». J'ai fait un rêve. Et ce rêve vous est dédié à vous qui m'écoutez avec un minimum d'attention, j'espère. Ce rêve est dédié à mon vieux frangin Pascal Coloco, qu'on applaudit aussi, s'il vous plaît. Et puis ce rêve est dédié encore à toutes celles et ceux qui pensent que seuls les rêves et les utopies construisent le monde. Et ce rêve est dédié enfin à mes filles et mon fils, mon feu, ma foi, ma force, ma flamme, ma fierté, ma folie, ma plus belle faiblesse. Merci.